fa ifo e te pai aku ta pa ka ta to e ka pin mo ta pa ki ka to ko alo ka lo tu e wa fa e tamai e mo alo pe la mani ma o ni e o to maf o mau fata mai ke malu e holo so fele ka kala e o ta ko ni e fa ka to mau fatongia ia sisi ia movili i he fili kona fai i he na moe ka koe fili ke nofa mari i a koe mau hanga atu ai pe moe loto whawhita i a whina i ngā ko ho o wha i ki mau tolu pe mau ilo i a ho o wha kai nasa ki mau tolu e mau whatata mai i ho tā koe ni moi atu ai pe ki mau tolu o korea i hao tāpo ki makehe ma ki naua vili pia mosisi. Tāpo ki nā e o mo whāmiri o mo i teu o e mea tokoni o hoa tāko ni. Tāpo ki nā ki mau tolo na kātoa. Pia korea i pia tataki o lau maari maani ni hoa tāko ni ma ki mau tolo i whakawheo hi o ki mau whai o na whakalangilangi o ki nawani. I he ke mau whakataha i e whiawhia ka mo e merino e ki talaki ato e pe ho langi e ngai whatongia koto a pe mau whaho koe aho koe ni tu tāmpua ki mai ke mea toko ni kua manaki ke mau tō i nasmi ai whamalo i ai pe ho mau sino whai ho whina ngalo ke mau loto e mai hu whai ke a whenaki talo tu moe o whanga i a Sesu Kristo o alo ka ko mau e ki i he wafa i tamai, te mea lo me lau maare maanu ni. Whapalo, te pāti ni Kristi. Kristo wha, ito. Ni kukawa ki kakoro ni te tika. E ki te whaalo. O whahore o te, o mako o mea kokoni, kau pe kuwhalo o mua. Ngi tu falolo tu pengo akeu fai la kire akaritari magi tau tolu e kapin patapu eu tua mafi o Imanuela o taimi mo itaniki aku apa atu ke kere ekin patulo wat ke o tangata i ki patere fa tu ya mawo bokienga doa tau forua fa makehe atu e o mea mari Huna fai, huna whakata ki tau tolu i kātongani. Ka inga, solo mo bulan. O kumau moe mai, i tau kātongani, fia, o whakamoni, ai aho whakawhiawhiani. Koi ai, o tai lerei, kono kotoa, ki mautolo. Whatawangi, e hoko ai kātongani, e tau fia whakata, o e ongo mea mari, o i kai ngata, heni e na fia, kai whaiwhai atu, ke ngata anga o e na mui. Lewa malanga, kau kataua. Titei, whamorimori, ki tae me peki puipas, ki ta nong pe, o ska pata hoka ki tau polkalama. Malo.
famili. Ka masih mari ko ko e pa mo dia. Tota ha ko le pa ho ko pa to hia ko ya. Ka ta ko mea mai. Kau kipita no no we. Ka hiria. E ho ko mai. Ai rea me famili ko ni asisi. Ko le pe tota ha ko ya. Un mai mo ko e, au mai mo ko e ke fio fio mai ke. Ko ni ho ko pe. O si pe rea ko e, ke ho ko pe mo ko e. Malo. Di mo ke fai a lea ko ko pe a tau ki pasi ko ki toka nga me tau programa pasi Aya ko te via e fai nga mari e ko ni ka ko ko ke ta mea ka ta ki ta mea ki ta ino no mai pe foi fasi pe ta ai foi fasi ko lo halai valu ki ta i mai ka to fai ko lea Lolo kiai. Tuku ke o whaaunga i ai whenga maari e whungani mo mawinga koe ni. Ko hi koe kātoanga whakawhoofa, whakalau maari e, mo whakawhiewhia whoku. Koe a ko atueni ai whakapapa. I loto whakatoa ki lalo maoni. Ke he tahine ko sisi, e pehe ki a viri manu, koe ui koe whiri whungani mo mawinga whau mo whai. Whakataha i mai ai e whamiri mo i ka inga, sola mo i wulangi ko toa pē. O ko tau hau i aho koe ni koe aho lele a whungani mo mawinga. Ke he palani mo i whakotūtū o koe ai tau polo kalama mari. Koe a wake i a te au ai whiewhia lahi taea no tatau. Ako ato ai a whamalo ki a toma mono hoa. Pea pehe ki he kāinga mo whamiri. He kai te ulawa turia ai oma ko ia o ku mou ngau e aki. Kai tuku pē ke usi i turi atu pē. He koe maulalo kita. E tahine sisi. Ko whakamalo si o tari o ku whoha. Pea ko whiewhia tai anu tatau. Ko whawhai na tae.
ai tamasi ko ia ko vili. Na manofo pe mo vili. Vai ene mea kotoa ene aku. Ngā weni ki ene maari si whakarea mai tangata. O ne ui peau ko pā te umari. Ene whamatala mai e mea kotoa. Ia upeke he ene mui a sisi. Ke na siasi. Pea kautari loto fie maari e pe au sisi. Sisi kautari loto fie maari e pe au. Ka kohi leo talange ki a wiri. Ko ho whiri koe mea ia au. Ko no ako i koe ia koe mea ia au. Ka whairewa e wiri e ne whiri. Ko ia taimingana whai tau polo kalama he po. Ko usio peke whine mātua koe ni koe longo te me. O ku nau mari kai mingi e la e. Pea kou nā upu o pehe, o whakakaukau o pehe, mahalo koe nau sio ki o kufuha, mahalo kui kai ke talawou, pea nau toe sio ki he, ka te utala atu ka te mōtolu kau whewhine longo teme. Tau mai a ke mo ilo ai sio sia ki loto. Ke loto koe o viri, koe tamasi i loto ma ulalo, anga whakatō ki lalo. Ako i ngofua. Pea ko toi koe whai whiri mau i ngana e whai e sisi ki oku fuha. Pea koe a ko whamalo atua i ka koe sisi. Oku ke fuwhaka ofa au pito. Sisi ka koe ku ki kore. O koe o kufoha te ke mari. Whakasio mai hakita ine ke mari mo kufuha. He ko fie nofo longo te me au ia. Ko ia mau whakasio haki konga kere ke urere atua ai o si whakoutua ai. Eo, kou sa ia au longa teme he taimeni. Eo, te urere atu te au. Tari me pahe te urere atu. O koe ai e aki Pōpo aki sisi pe, ko fie whai pe ki a wiri pia mohono fwoi o whaanga whakauwhauwha. Koe ki pōpo aki o pehene, veri, ko ose maari ia. O tau urata tole ke fwoi stepu fungani o mau inga, ai nofo maari. Ka koe nofo maari, o kuhinga ia he wholofola, koe tuunga takau. Pea koe maari, koe tuuni he otua. Whakapau mea hea mea ku tōtoni he o tua, o ku itainia ki itani. Ko ia a kou whakawhi ai koe miri, o whaho maari. Te winga koe fwoi fuakawa, ai fwoi mama fuakawa koe ahoni. I he tau, o wau maari koe nai whai, ko o atu ia ai laini whakangata oi fuakawa. Pea ko pāke ke monofo i loto i he fuakawa koe nā mo whai he ahoni. Ka pāke monofo ai, oa toi owa i laini whakangata, wange koe koe mea nai wahe e tangata i ki pātere ane nai. Ko pōpō ki ai. Pea ko pōpō ai ki ai, ka pāke monofo i he whare i whakaofa nai whai e tangata i ki pātere. Ko ai ha ia mo sila ia e fuakawa mo whai ahoni. Ka koe fuakawa koe mo whai ahoni koe huse pāniti mo i wife. Eo, o seki u tau aru tatou ki long time. Koe a kou atuai ai pōpō koe ni ke whare i nai whai he tangata eki pātere i o mo mare koe a i ao ni mo nofo mahu ai he koe fuakawa ia. Oua toi owa ki tua viri, oua toi owa e putu awa e ki tua. E toma, kau ke sio peke o whaku owa e putu awa e ki tua, hiki haa ki ai reo. Koe a ko atu heni a tala monu mo e ofalahi atu ki a teki mo tolu,
Ka mau mea mai he ahoni ke tau kau ngā kau e no whakawhiwhia. O kutai no ka tau e whiwhia. Hane peka mea koe nei wawe koe ki ai. Tauma, koe lo peka tangata le rei koe. Talo e takamata e tapolo kala mamo e ta whiwhia pe. Kau taha mai eni ki ahoni ta kei whiwhia pe o ta mari mari pe. E whakamore more i ange au. Ka aha tono no. Ke si ngataanga pe o kuiwi pa koe kule rei taha pe ia. E kai te ula wau turia ai oma ko ia alongo te me. Kai tuku pe ke ukenu atu pe. Te wau atu pe. Ko ia kua tueni ai ofa lahi ke te mo tolo kato katoa mo mea mai ahoni. Tau whelo ngoaki. Pea ku kau eni he mari le lei mo whaka ofa o tau mamata ki ai. Pea tuha pe mo whiunga. E kusio koe ki e kainga ko ia mau o te whai manato te pe kofia nofo longo te me au. Ko ia pe haki lea ma ki whamalo toa whātu. Whamalo atu ki he pā, le mawhana. Ka te whaloloa, te moko atu eni ki totaha ku le whapuponga i mai e whamiri e whiwhine. Pita lātu, kata ke mea mai ki mua. E whahoko e whapuponga i e rea me wha i whiwhine. Ko le peka motoro, whi mau pe, ko i rea pe ua i ahoni. Ko i rea me wha i tangata, ko i rea wha i whiwhine. Toa ngai koe u rea, e toku whakakakato ko toa i a pongpong. He ku api taini. Ko kapapau ke whierea mawhana, toki mea ngā pongpong i longo teme, ke whai au rea mawhana. Malo. Kore ke uwhanga, talamalu, ai whanua, le moe lotu. Ka tāmua moe motuani. Ke whai haki lawe atu mga tuunga e whianga e whiawhini. Mau kia. Koe ahonia, kono moni, kono tala, koe aho whiawhia. Nai ai ngai kawei ngai a, nai amana ki ke urere mai ai. O whai ai e tala noa e whiawhini. Nai whakakau, ki tala noa atu i helo tū. Tā koe ko urere mai au, ko wakai atu au. Tā ku mea he ni o mo tangata e ki pātere i. Talu ai pe, ai more ai kawei ngare ai koe anai ai ki tala noa atu ai. Pena unofu whakakau ke ure atu i a tala whanua. Pena wakai ake. Tā kui henia mauro ia mo ki enga. Pea talu ai pe ku awhi atu ke tawha aki. Ko e whiawhini au kai kia kawei ngarea ia. Kua more ai ngai whakakaukau ia, nai amanaki ke whakahoko ake. Ai kawei ngarea, mga tuunga, he kua ka kato heni. Ai kau tangata ia, nai whakakaukau ke whai atu ai ai rea. Kai tuku pe mua, ke ure atu. I hoku manawa, he koe whiwhine koe aho koe ni. O kutupu ia me manawa ai motua koe ni. Tai mi kona uwakai ai koe kia whiri. Tai mi kona kei ewangai ke o whiwhine. Na uwakai kei whaka ofa au pita. Kau mai ke ao ni ko uwakai atu kei whaka ofa pe. Ko kore atu whiri. Tau hi e foi whaka ofa ko ia. Koe mau me niti peho paraku. Koe awe ko o whiwhine, kia ke rere muia ne ki e hawa ho sitani. O kia ia whiwhi alai. Koe ngā koe whakakoloa mau inga o e whiawhine. Hange pe koe rea mawhana nai whakahauko ane nai. Ai whakahe mata ho kore mai
katoya vai nga mari pe au mai atai ne ko ngai kuai ki siana na e ai whakakau ke toi whai e whakakau pe ka koe whakafotu ngai ao ni ko kore whamoe ke kai ngā mau hange ku ngari tue noa kienga mo e vanga pongi toangi akato mire mila tangai ka mo sio motor ki ai okupe kono whakakoro ai ngai aho mau inga pe ni ke koe aho ni koe aho e fia koe aho koe ni e ka ke toi au sia ia i ongo whau whamiri fo au koe ni koe aho ni e iai aho tena nofo whakalau toa ai ngai merie mo ngai au sia mo ngai loloto mo ngai elito e aho koe ni he kai toi aho pe e hoko mai amui koe aho koe ni ke ta whakahahai e ta ware ia tana. Pea tatau ai pepe koe iwi aku whewhe. Hai pe koe rea ai motu aku kalangake ho mau kolo koe am kolo pea moton koe anga e tangata. Ai pea whai ngā mea koe anga e tangata. Ai pea whai ngā mea anga e tangata. Ai pea mea mono taimi. Watu ai whakamalola ke familia wa beli kenga whamalola ngai whafotu ma kutope ku whakakoroa ki tau whafangai utu tai kai veu kanai kai ki ke tu tafaaki kai kanai e ki ko ni ki ka gera ma tau nas afu aho whakakoroa pe aho mau Evi avi tau mata poto e whafotu nai kamata aki ai haa whangani e fu e taine mari hana kawa paku watu ai whakamaro e whafotu ngā koea e ofi o tau pengu ke anu whakoro aki familia vili, familia sisi ngai tokoni ko tau pengu tau lako monu ai au kore whamoni mora ki whāroa kore ke titi wai pe toke mauhiwa tau a palko tai kai mua satana ke whasi ako ia ko mau whasi e pako mau tala ko mau lere mai pe tangu tu anga kwa satana tuku mai ke whakaosi ake kulia lere vai malanga tatau atu Whamalo ia pita latu rea mawhana Titi taman mo e whasi koe ni hake koe ne mea kia i whailoa satana koe whasi ai kolo ngaru mea pe no te me kotoa pe he Yeah.
Fabalo ini kami yang sesuatu tomaki mulai lama mai buku pemahaman buku ini kue pokok kampung kelapa kue apa malo aku amari kampung kelapa pokok ini yang kematanya dia sekal dia mahu boleh berkali kita kamu boleh berkata tahu lagi yang kita tu aku pun saya pergi lama tu aku pergi lele ke lama orang kata kos kata aku mendengar pertama tu mati pas mali kita mengangkat pemalu ini buah ini malu Kore bege o whakamaru atu he whakatapu o Osipano whai. Kai ata mua e o whai atu haki mea whakamalo. Te o ulakuku meha whakamalo he tamai he wani. I he ne tauhi mai e tau mo ui o lawa e ne tau whakatahataha mai e hia i he aho moe ni.
Watuhani ha whakamalo maolunga kia te koe pātele Christopher Hifo. Iha o te uteu na e whai mai kia te maua, o lawa ai te whakahoko e ma whaawhani i he ahoni. Kai pehe fuki ai ki whakamalo, i he tīmoni ki Melbourne, Australia. Po kesi whakauta iha o toponi mo te uteu na e whai maaku malo au pito. Watuhani ha whakamalo ki he ekimihikitanga, toki lupe tengei, ho tuku taimi ke lawa mai, moho ki family, kai pehe ki he toina, hoku whangamihikitanga, maloho mo ofa. Watuhani ha whakamalo lotoho ngā ia mo oni, he eko whanga whae tangata, kaula mo Evelini, po aloi mo Evelideo, kai pehe whoki kia peuri moa mo ana maulupe. Malo moa ho mo hera mo no whakalangilangi iau, malo a pito ho mo ofa. Atuhana whakamalo mai ke he whanga whae, Savelina, Cinderella, Kakala, Pelenatita, Fulila, Pembolatu, iho mo ngahi te koni ko tape mo ofa, whai mai kia te au. Atahen ha whamalo makehe he kia Kamerina, ka Uma, Fulila, ka Motolofi, malo mua homo si hela mai, malo apito. I also want to say thank you to my siblings, Stephanie and Teliana, Vito and Patrick, Malia, Ala and Cinderella. Thank you guys for helping me plan my dream wedding. Last but not least, my parents. Ki e komo mātua, toma mo iwoni, Laku, masila homo tuhalea i whakamalo ia aki homo ofa. Pea mo homo wale ia tama o whai. Koe ahoni ko wa usia e ngahi lelei ho omo whanawhana mea mai kia te au. I kai te mao hakoula pe siliva. Ke whakatataua aki ho omo ofa ko whai maaku o wa usia ai aho mo inga ko eti. Hei kai ke o whoi ho kumutu i he whakamalo koe uhi. Koe ua furu mā omo tau si omo hela mwe tauhi o whai hei kai ngalo o mo hofonga. Pea mo homo ngahi ako nahi ki ka pēki a te au. Taka hono whakakātoa ko maoha o whalahi atu ia te kimo. Malo a pito. Mo ke fa kuya mo tua. Ko malo ke tamai wani ngai ta ko ke to lo finance ko to mai. Ava ko lo ni. Ngai ba ki te ga ba ki ya. Ko be ko ke ya ko ya. Ma ku ma tuma tua fa ba pa ni ta dai pa te. Pa te le kuisi. Ya Wadina famalo ke eu fai o famalo ade moto no gato ko ngapi ada famalo Baik namai.
Bueno, saludos a Angie. Oye, puri que hago. Todo va a estar. Sabe muy fácil. Más jala que mucho. Pero voy a montar. Fácil, ojalá que mucho. Fácil, ojalá que mucho. Malo, voy a kamu kah? Nanti kalau saya, siapa? Malah ketemu. Ini my family kita pergi berjuang. Malah ada apa malu? Salam ulam. Kita mau sini. Di rumah itu kan. Baik apa hebat? Apa yang dia apa? Masih bagus banget. Siapa yang ada penakut? Mana nak offer? Ini kau offer. Siskakal. Ini dia ada apa? Bawa tu. Ini dia offer. Bukankah Bapak masih tahu yang apa Boleh ada pas kelola, kelola lah untuk kamu. Oh iya, pas dia pilih. Tahu apa? Kau tahu dan kita rumah. Aku kau family mulia. Kau tahu nggak aku ni? Dia fai tutu dia pilih. Kau tahu nggak aku ni? Kau tahu nggak tu? Tahu nggak apa? Fai kami di mari. Tahu nggak aku? Fai yang pilih. Bagi ko ni masih mari talu nga ko lewa talu nga yang kita mago na sis kakala pamuli talu nga ko ya talu nga betul pakakato ahon ni pagkapi tayo ni palo kore kasis kakal mau ke talabay bukas mau ke usi mau ni bupasihin pakahugat kijay ki pitbibe Pasok kita, mudah tanda ini.
Kiri. Mau.
Terima kasih.